ตัวนี้6,500 ยกนะครับนี่ก็เขียวอ่อนเผาสิงห์ผลThroughout rural Thailand, special camps exist where young boys live and learn the profession of Thai boxing. Far away in Bangkok, top boxers compete in legendary stadiums like Lumpini and Rajadamnern. The best of them can earn fortunes, with which they can change the fate of their families at home on the rice farm. ครับผมร้อยตรีทวีสุกันธาแล้วก็ชีวิตเลยเป็นนักสู้แต่เด็กๆในชนบทเนี่ยพออายุได้12 ปีก็เริ่มชกมวย18 ปีไปกรุงเทพแล้วพอดีมวยเมืองสุรินทร์ซ้อมแต่มวยสากลครั้งสุดท้ายที่เวทีลาดดำเนินชนะน็อกพอดีพ่อก็แก่แล้วไม่มีใครดูแลบ้านก็กลับมาที่บ้าน The Golden Triangle, where Thailand, Burma, Laos and China meet, has for centuries been a lawless region. Rebel armies, drug smugglers, arms dealers and renegade generals haunt this land.
The Thai army fought bitterly against an underground communist movement for decades. Whether it was because of this conflict or for other reasons, Jawee joined the Thai army and became a member of the elite paratrooper regiment. But he never forgot his love for Muay Thai. ตอนแรกก็เปิดเรื่อยๆเล็กๆเพราะว่ายังไม่มีทุนยังไม่มีเงินก็เปิดซ้อมไปเรื่อยๆแต่ว่าตอนหลังมารับราชการก็พอมีเงินเดือนแล้วก็เก็บหอมรอมริบครั้งแรกก็เห็นเด็กด้อยโอกาสที่มีความสามารถแต่ไม่มีโอกาสเราเปรียบเทียบชีวิตเราตอนเล็กๆเราไม่มีโอกาสอยากจะทำแต่ทำไม่ได้ไม่มีอุปกรณ์มวยแบบนี้ก็เลยนึกสงสารเด็กด้อยโอกาสเด็กชนเผ่าเด็กที่พ่อแม่เสียชีวิตด้วยกันตายเป็นโรคเอดส์ติดยาบ้าติดคุกเราก็เลยเอาลูกเข้ามาทำสร้างสรรค์ให้เป็นคนดีของประเทศชาติเพราะประสบมาด้วยความสงสารส่วนมากเด็กที่ได้โอกาสจะไปทางเส้นทางที่ไม่ดีจะไปเป็นเที่ยวเสพยาดื่มเหล้าเราเลยดึงเข้ามาขัดเกลาให้เป็นคนดีไม่สร้างปัญหาให้กับแผ่นดินพอทราบเด็กที่มีปัญหาแต่มีใจรักอยากจะชกมวยเราก็เอามาแต่ต้องตกลงกันก่อนว่าถ้ามาอยู่ที่นี่ต้องไม่สร้างปัญหา There are many indigenous groups living in this country. They were here before the Thai people migrated from the Yunnan area around 1,000 years ago. Many of these tribal groups live in mountain villages, which are often very poor. The most remote lack even water and electricity. Most of the boys at Jawee's boxing camp come from hill tribe villages, but they are orphans. Without parents, tribal kids often face bleak futures.มีความสุขก็เวลามีความสุขเห็นเด็กที่ด้อยโอกาสมีความสุขมาอยู่กับเราเวลาเราป้านงทำกับข้าวให้กินมีความสุขป้านงก็มีความสุขถ้าเด็กๆทะเลาะกันรู้สึกยังไงป้านงก็จะสอนว่าทุกคนที่มาอยู่กับป้านงก็เหมือนลูกป้านงหมดกินข้าวหม้อเดียวกันเวลาลูกโดนเขาตีเรารู้สึกเจ็บแต่ป้านงไม่ค่อยกลัวเพราะว่าเด็กซ้อมดีถ้าเด็กไม่มีสภาพที่พร้อมที่จะชกเราก็ไม่ให้ชกJawee is a soldier, and his duties often keep him away. A veteran fighter himself, Ikasid trains the boxers every day, hoping to build in his students the skills which will lead them to wealth.
It takes years to make a complete Thai boxer. ชอบมวยมาตั้งแต่เด็กๆจำประมาณอายุสัก10 ขวบนี่ก็เริ่มหัดมวยแล้วก็ต่อยมวยจบป .6 ต่อยมวยอายุ13 ปีจนตอนนี้ก็39ต่อยมาประมาณ20 กว่าปี20 กว่าต่อยมวยตลอดเลยออกโรงเรียนมาปุ๊บก็ต่อยมวยเสร็จก็ไปกลับไปบ้านไปทำนากลับมาต่อยมวยไปประมาณตั้งแต่ชกมวยมานะประมาณ300 กว่าครั้งตั้งแต่20 ปีชกตลอดปีหนึ่งประมาณพอดีปนมบอกว่าไม่ต้องต่อยเลยสอนเด็กนักมวยอย่างเดียวพอแก่แล้วจะ40แล้วก็เลยสอนมาเป็นตอนนี้ก็มาอยู่กับหมุดวีมาคิดว่าจะสอนมวยจนอายุ60สอนจนไม่ไหวเลยจะสอนมวยจนอายุ60ตอนนี้39เนาะสิยัง20 กว่าปีเร็ว10อีก5 ทีอีก5 ที1เร็ว4 5แต่พ่อกับแม่เสียแล้วปีกว่าแล้วนานแล้วก็ไม่ได้เรียนไปต่อยมั่วต่อยไม่เป็นอยากต่อยแต่ต่อยไม่เป็นก็เลยก็ตื่นเต้นกลัวนิดหนึ่งก็แพ้ครับไม่เจ็บเขาเป็นมวยค่ายตอนนั้นยังไม่มีค่ายมวยอยากเป็นเหมือนลุงวีอยากเป็นทหารเพราะชอบสู้รบต่อต้านยาเสพติดกี่ครั้งแพ้อยู่10 ครั้ง12 ครั้งครับชนะกี่ครั้งชนะก็เยอะอยู่มาสู้กันครับไอ้งานนี่สื่อชิบหายเลยไม่ดีเลยคิดถึงบ้านไหมไม่คิดถึงจริงเหรอทำไมไม่คิดถึงอยู่ไม่สนุกครับส่วนมากทำอะไรที่นู่นปลูกข้าวครับปลูกข้าวช่วยย่าปลูกข้าวบ้านกับค่ายมวยที่นี่ชอบอะไรบ้างไม่ชอบอะไรบ้างชอบทุกอย่างครับทุกอย่างเช่นอะไรซ้อมมวยกับเลี้ยงนกแล้วก็เลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ชอบเลี้ยงไก่ไม่ชอบขี่ม้าเลี้ยงม้าเลี้ยงไก่ชื่ออะไรขุนไก่ครับขุนไก่Unlike the others, Dia and Dam are ethnic Thai brothers whose parents were too poor to care for them. ไม่มีเงินใช้ครับอยากได้เงินครับแล้วก็อยากเป็นแชมป์จะเป็นทหารครับลุงวีกับป้านงครับมีเงินเดือนครับชื่อดำครับพ่อทำสวนทำนาปลูกข้าวครับดำมาจากบ้านเกิดจากโคราชอำเภอห้วยแถลงพ่อแม่ก็เอามาฝากมันนี่บ้านยากจนแต่เริ่มแรกดำมาอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีแต่ที่นั่นเขาไม่ดูแลเด็ก
ไม่ให้เรียนหนังสือให้ซ้อมมวยดำอยู่ไม่ได้ก็พ่อแม่ก็ย้ายมาอยู่ที่นี่จนป่านนี้รู้สึกดีครับที่มาอยู่กับลุงกับป้าเขาดูแลดีครับอยากเป็นทหารเหมือนลุงวีครับเป็นทหารพ่อแม่จะได้สบายมีเงินเดือน Boy is 16 and he also came from a village in the mountains. มันผมกับคนผมก็ไม่รู้แน่นะครับเพราะแม่ผมเป็นคนยาวแต่พ่อผมคนไทยครับผมเลยรู้ประวัติไม่ค่อยมากไม่เคยครับแม่ผมทิ้งผมตั้งแต่ตอนผมเล็กๆแล้วครับทิ้งผมตั้งแต่ตอนผมอยู่ป .1 ป .2 มาที่นี่ก็ผมก็แค่อยากจะรู้ว่าการถ้าที่นี่กับที่บ้านนะครับเพราะที่นี่ดีกว่านะครับ He has a brawling style of fighting, unusual for trained Thai boxers. Unorthodox though it may be, his aggressive style does get results. Training is intense. The boxers run and work on technique twice a day, before and after school. Only the best have a chance of making it beyond the regional circuit. Small camps like Lieutenant Jawee's produce boxers who find their way to Lumpini and the other big stadiums through a network of promoters. A boxer needs to be very good to catch the eye of one of these promoters who can bring him into the city. Gambling underpins the economy of Thai boxing. In the big stadiums, factions of gamblers often wield the power to affect the way in which the sport is played. But without gambling, there would be no Thai boxing. The very best boxers at Lumpini can earn in a single fight what a rice farmer might earn in an entire year. ก็ไปต่อยที่ชิงแชมป์ที่แชมป์โลกเป็นแชมป์โลกครับ
แล้วก็อยากเป็นแชมป์ได้ชกมวยได้เงินส่งเงินให้พ่อแม่ไปต่อยในกรุงเทพครับคิดว่าอยากจะไปต่อยในเวทีลุมพินีครับก็ไม่มีนะครับก็ที่มีเพื่อนเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทก็คนชื่อดำครับนอกจากมวยไทยมีเป้าหมายอะไรบ้างในชีวิตยังไม่ได้คิดครับไม่ได้คิดคิดมวยไทยอย่างเดียวต้องตั้งใจซ้อมให้ร่างกายแข็งแรงต่อยไม่เจ็บต้องก้าวหน้าไปต้องต่อยมวยต้องไปเรื่อยๆครับต้องไปต่อยเวทีมาตรฐานอยู่ในสายเลือดครับมวยไทยอยู่ในสายเลือดคนไทยTo celebrate the completion of his new boxing camp, Jawee is putting on a show, featuring all of his orphan boxers fighting other young boxers from the neighboring province. นี่ลูกเน้นๆโผล่มาหมูมีเดือนนะขนาดไก่กูไม่เลี้ยงนะหมูมีทั้งคู่เจอละง่องสองแกสายเลี้ยงก็ไอ้สายเลี้ยงก็ดีอ่ะไอ้น้าก็เลี้ยงก็ดีเนาะ Many townspeople have been invited to the party. Also among the guests are a group of older Thai boxers. This is a valuable opportunity for the boys to learn new tricks from veteran boxers. Even Jawee's daughter practices her technique. There is also a group of boxers who have come from Burma. Jawee specializes in organizing fights between Thai and Burmese boxers. In these matches, the fighters go either bare-knuckled into the ring or with a bit of torn cloth wrapped around their fists. But this damaging style is often for boxers who are past their prime. Some may have made it to the higher levels of the sport, but most are now too old to compete seriously in Bangkok. Jawee has summoned them here for an event, which will follow closely after his boxing camp's celebration. Jawee's friend, the monk known as Kru Ba, has come to the camp. This is the traveling monk who found most of the orphan boys in their mountain villages and brought them to Jawee. He is much esteemed by rural military men like Jawee in the north.
Crew Bar has brought the Thai movie star Tony Jaa with him. ซึ่งเป็นประวัติที่น่าสนใจมากที่เยาวชนควรที่จะนึกถึงนะครับเวลาที่เราพร้อมนะครับยังมีวีรบุรุษของเราที่ทำให้เราได้มีแผ่นดินไทยได้อยู่ถึงทุกวันนี้นะครับก็สิ่งรุ่นแรกผมก็รถตัวนี้เป็นหมูหน้าต่อมาอยู่ที่ระตินะครับผมมีลายเสือเมฆนะครับเดี๋ยวการไหว้ครูก็เป็นการรำลึกถึงครูบาอาจารย์นะครับและเป็นการวอร์มอัพเป็นในตัวนะครับทุกคนที่อยู่ในที่นี้นะครับการรำลึกถึงครูบาอาจารย์ที่ดุริยาเขาบอกว่าวันพรุ่งนี้จะมีมวยทั้งหมด9คู่มวยค่ายเชือกนะครับรับรองครับวันนี้เราเปิดค่ายมวยเพื่อศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเราอย่างก็ต้านยาเสพติดครับมีอะไรจะฝากกับน้องๆนะครับพี่ๆที่อยู่เชียงคำก็คือนะครับเป็นนี่เป็นสิ่งที่ผมเป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีความภาคภูมิใจอย่างมากที่ได้เผยแพร่นะครับศิลปะการต่อสู้ของไทยนั่นก็คือมวยไทยเพราะว่าการที่เราได้มีแผ่นดินอยู่ได้ทุกวันนี้ก็ต้องมีความศิลปะใช่ไหมศิลปะในที่นี้ก็คือศิลปะกระบี่กระบองศิลปะแม่ไม้มวยไทยต้มยำกุ้งและอกขาศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเราครับในบาร์หนูไทยเจ้าแม่ที่ประกาศวิชาเหล่านี้กับจาพนมตัดออกลวดลายหน้าสาคม4-8 ขุมออกทั้งศอกทั้งหมัดทั้งเข่าเนี่ยครับผสมกับลีลาแม่ไม้ของมวยไทยของเราที่ได้ทำไปทั่วโลกมวยไทยมีระดับจาพนมเห็นนะครับพี่น้องโอ้โหครับพี่น้องของจริงของแท้นักมวยไทยของเรานะครับเห็นไหมครับโด่งดังแต่ก่อนให้ทั่วโลกครับจาพนมโอ้โหครับมาผสานกับลีลาดูกันแม่ไม้มวยไทยโอ้โหนี่นะครับท่านผู้ชมถ้าไม่ได้ชมวันนี้เสียใจไปนานกว่านี่นะครับซ้ายขวาเข่าศอกออกลีลาต่างๆนี่ครับนี่แหละครับเสียหลักครับWith that, the monk and the movie star depart. เชียงใหม่อ่ะมันไปมุกเอื้อนะเก็บไปต้องโดดเท่าเนาะรายการดาบเต้เอาไปอ่ะMuay Thai fights are almost universally scheduled for 5 rounds. Boxers pay half their winnings back to their camp and keep the rest for themselves and their family, if they have any. Bao, youngest of the boxers, fights first. He is only 6, but he already shows composure in the ring. Back fights next.
Bak is a few years older than Bao, but he already looks like a more developed fighter, showing not only the composure, but more of the classic techniques of Muay Thai. Ikasid gives him instructions during the 1-minute break between rounds, but Bak already looks like he knows what to do. He wins his fight and gets a tip from a happy gambler. Dia is next in the ring. At 14, he is developing as a professional, and today he defends his regional championship belt. Dia quickly gains a technical knockout over the other boy. Dam is Dia's older brother, and at 16 he is the strongest and most polished boxer at the camp. By this age, Thai boxers are considered to be entering their prime. Today he faces Kior. Kior is a refugee whose parents fled civil war in Burma. At this level, Muay Thai is technical and strategic. Each boxer has the ability to knock the other one out, so a mistake can cost either boy.
In his corner, Dan takes advice from San, one of the older visiting boxers. แล้วก็การอนุสรณ์ผู้เสียสละก็ไม่ต้องพูดมากนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวเมืองพะเยาครับ The fighters are very evenly matched, but Dan is awarded the victory.เป๊ะมั้ยอยู่โอ้มาซื้อสับสอกแตกได้เลยเนาะสอกอาบน้ำ The fight's finished, the boys now have time to themselves and a little spending money. The next morning, Jawee is up early, making matches between the Thai and Burmese boxers. He has been hired as a promoter to take these men to neighboring Laos for a tournament. Hey, แทนคมลูกพี่บอกเอาไว้20ก็โอ้เสียงรู้แล้วมามา After a breakfast of rice porridge, the boxers will ride north in trucks to Laos. ผมนี่นะแสนก่อกงมาจากเขมรไม่ใช่ ตอนนี้อายุย่างเข้า33แล้วมันเป็นที่สายเลือดเพราะว่าพ่อเป็นนักมวยคือพ่อแล้วก็ปู่แล้วก็ลุงมาตามมันเป็นเหมือนคุณทำธุรกิจลูกคุณก็ต้องเป็นนักธุรกิจแต่นี่พ่อผมเป็นนักมวยผมก็เป็นนักมวยสอนพ่อไม่เคยสอนเพราะว่าไม่เคยเจอพ่อไม่เคยเจอแต่ว่ารู้แต่ว่าพ่อเป็นใครแล้วทีนี้ก็รักชอบนักมวยเพราะที่มีอยู่มีกินทุกวันนี้ก็เพราะ
ต่อยมวยเพราะเรื่องนักมวยใช้ชีวิตของแท้จริงๆไม่มีการหลอกว่าชีวิตนี้ใช้ทั้งความเจ็บจริงปวดจริง ไม่มีตัวแสดงแทนเหมือนหนังไงไม่มีสตันท์แมนต่อยมวยนี่เจ็บตัวเองไม่มีใครมาเจ็บแทนเราแล้วก็ที่มีอยู่มีกินพูดภาษาฝรั่งได้อังกฤษได้ก็เพราะมาทำมวยไทยนี่แหละไปหลังจากต่อยมวยเสร็จเนี่ยก็จะกลับไปที่เชียงใหม่ไปทำงานสอนนักมวยฝรั่งเพราะว่าชอบฝรั่ง มีแฟนก็อยากมีแฟนฝรั่งผมชื่อจริงชื่อศิริศักดิ์วรนามครับอายุ24ปีครับชื่อเล่นชื่อท็อดครับไปมาประมาณเกือบ100 ครั้งครับได้ครับ100 ครั้งชกมวยครั้งแรกประมาณอายุ8 ขวบครับตอนนี้เป็นนักศึกษาอยู่ครับที่ไหนเรียนที่ไหนที่สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตอุดรธานีครับเรียนอะไรเรียนสาขาอะไรคณะศึกษาศาสตร์นะครับเป็นภาษาไทยสวัสดีครับผมเพชรศรีเนียนศิษย์แสงอรุณครับวัตถุประสงค์วันนี้ก็คือเดินทางมาชกมวยคาดเชือกครับเพื่อสืบสานอนุรักษ์ศิลปะมวยไทยกับพม่าในวันนี้ครับก็ผมเองก็มีโปรแกรมชกที่ประเทศลาวกับนักชกพม่าครับในวันนี้แล้วถามว่าเพราะอะไรผมจึงสนใจมวยไทยใช่ไหมผมก็ตอบว่ามวยไทยคือมรดกไทยมรดกโลกครับ Torn cloth fights are different from normal Muay Thai fights because gloves are not worn on the hands. These fights most often pit Burmese against Thais. It may have roots in historic tradition, but in the youth-focused world of professional fighting, torn cloth sometimes serves a different purpose for older boxers. ทำไมชอบมากกว่าเป็นนักมวยอายุแก่ไปก็ชกมวยไม่ได้ครับมวยที่ต่อยคาดเชือกเราจะเอามวยที่คือไม่ชกมวยไทยแล้วอายุมากๆแล้วคาดเชือกนี่เป็นมวยที่โหดร้ายไม่มีการป้องกันไม่มีนวมต่อยกันแบบรุ่นๆเนี่ยเลยค่าตัวก็เลยแพงกว่ามวยไทย2 เท่าจ่ายสมมุติว่าถ้ามวยไทย 2,000 ถ้าคาดเชือกต้อง 4,000 อันตรายแตกไม่เหมือนมวยไทยต้องนานๆชกครั้งหนึ่ง1 ปีประมาณ4 ครั้งเพราะชกครั้งหนึ่งแล้วมวยต้องรักษาตัวบางคนนี่ชกแล้วจมูกหักว่างแตกว่างกรามหักว่างตั้งแต่สมัยโบราณแล้วครับตั้งแต่สมัยเก่าตั้งแต่สมัยนู้นครับต่อยมวยคาดเชือกกี่ครั้งต่อยมวยคาดเชือก14 ครั้งครับ However difficult life may be for older Thai boxers, it is often more so for their Burmese counterparts. Journalist Timothy Sirota has followed this group of Burmese boxers for several years. I went to Burma for the first time in 1997 as a backpacker, and out of that ended up writing a book about my experiences inside Burma and also taking a body of photography. The book was published in 2001. Prior to the publication of that book, because I knew that once it was published I'd had
difficulties going back into Burma. I went back to Burma to shoot a film because I realised that it was a very photogenic place with a lot of issues, and I wanted to cover those through video. I went back to Burma with a film set up with microphones and cameras, and filmed. I came back to Australia after that, and the book was published, and then life got very, very busy in Australia, and I had this footage from Burma that I'd shot for a documentary, but had no opportunity to edit that. And if you go inside Burma and you take that risk and you do that filming and you follow the issues that are there to follow, and what I was really following was just daily life for normal Burmese people, you don't undertake that to then leave that footage on the shelf and never touch it. So I stopped everything in Australia. I gave up my apartment, I gave up my work, I gave up what was quite a busy professional life, and I moved to the Thai-Burma border, and that was in 2004, with the objective of spending as long as it took to edit this feature-length documentary that I'd shot inside Burma. And I was up at Loy Krathong Festival in November 2004 and was literally walking past, and as you approach the Thai-Burma border, there's the bridge going over, but off to the right there's a side road, and you're up there at the festival and you like hear this raucous sort of shouting and blaring music all coming from down there, and you go, oh, yeah, what's that? And you wandered out, and man, it was a full-on spectacle, and that was the first time I'd seen bare-knuckle boxing. I'd seen traditional Thai boxing a couple of times. I'd appreciated it, but I hadn't felt that there was any like compelling reason that I should pursue it as a story. Then I saw this like spectacle. There were a lot of drunk people in the audience. The audience was going absolutely mad. It was primarily Burmese. The music was going crazy. There was this immensely bloody spectacle between these sort of brutal looking fighters. But then when I saw the Muay Thai and the atmosphere and the environment that surrounded it, I mean, honestly, if you have anything to do with media, you couldn't help but think, well, this is quite incredible. It's obvious in Thailand that the national sport is Muay Thai, and it's what kids want to be. There are thousands and thousands and thousands of young 12-year-old, 13-year-old, 14-year-old Muay Thai fighters who are dreaming of going to Lumpini and Ratchadmuan, and they're the national heroes. Is that the same in Burma? Yeah, I think it is. Perhaps more so in the southern states, in Karen State. But in Karen State, it is definitely the sport that kids want to do. And in a way, it's not dissimilar to Thailand, because in Thailand you have the little sort of temple festivals, and usually when a temple has its annual festival, there'll be a carnival set up, and then there'll be a boxing ring. And usually at that boxing ring you've got 12-year-olds fighting, 13-year-olds fighting, 14-year-olds fighting, and then a couple of 16 or 17-year-olds, and then most Thais have stopped by then, but if they haven't, then they've gone to one of the major centres, like, well, to Chiang Mai or to Lampang or to Uttaradit, or if they're better, then they've gone down to work in Bangkok as professional boxers. I think there is that in Burma as well. They have the temple festivals, they have the town festivals, and often, like from the boxers that I've interviewed, that's where most of them had their first boxing experiences, was in the local little town festivals, where as a 10-year-old or 11-year-old they step into the ring for the first time, and most of them have had trainers, and I think, so I do think that certainly in southern Burma, in Karen State particularly, it's their national sport. It's the sport that they like and they want. So started to photograph it, did that for a number of years, and then through that came more and more, especially with Muay Thai as opposed to Muay Thai, came to respect the discipline, came to respect the skill and the strategy of it as a sport, but at the same time also got to know a lot of the people involved, and so they became friends, and then you go off with them to one place, and then you go off with it, and you see
kids who are 12 and you're still seeing them when they're 16 and you've known them for 4 years and you've seen them fight and you really get to know these people, so that became part of it as well. It was the characters who were involved. I respect the sport, I respect the discipline in the sport. I find the dynamics between the Burmese and the Thais when they fight each other in a historical context and also in a current social context, that's quite intriguing. It's fascinating. It's a very interesting way for me to look at that relationship and the dynamics of that relationship. The dynamics of the Thai-Burmese relationship stretch back to ancient times when warfare was common. Historically, Burma was the most powerful kingdom in Southeast Asia. ก็สามารถต่อยได้ทุกประเทศครับทุกประเทศครับแต่ว่าถ้าเกิดไทยกับพม่าได้ต่อยกันมันจะไม่ค่อยยอมกันครับที่มีตำนานนายขนมต้มบรมครูมวยไทยได้ใช้วิทยายุทธ์หรือเรียกว่าศาสตร์ศิลปะการต่อสู้คือมวยไทยปราศจากศาสตร์ใดๆคืออาวุธได้ต่อสู้กับทหารพม่าในครั้งนั้นได้ใช้ศิลปะมวยไทยต่อสู้เพื่อกอบกู้เอกราชของประเทศชาติไทยกลับมาด้วยศิลปะมวยไทย10 ต่อ 1ครับด้วยมือเปล่า10 ต่อ 1ก็ทหารพม่า10นายขนมต้ม1แต่ทหารพม่าสู้ไทยไม่ได้ประเทศพม่าได้ถามว่าถ้าท่านชนะทหารพม่าได้10 คนท่านจะขออะไรนายขนมต้มก็ได้บอกว่ากับผมขอประเทศชาติของกับผมคืนเพราะว่าตอนนั้นเมืองไทยตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศพม่านายขนมต้มไปชกกับพม่าชกมวยเพราะว่าขนมต้มนี้เป็นเฉลยศึกใช่ไหมเขาต้อนไปเป็นเฉลยศึกแล้วเรามาเป็นนักมวยชกกับพม่าสมัยโบราณเป็นศัตรูกันรบกันตลอดพม่ากับไทยจะรบกันมาตลอดเลย When you look at the relationship between the Thais and the Burmese, then currently it's impossible to divorce it from the historical picture and perspective, which obviously dates back to the wars of the 17 and 1800s and the sacking of Ayutthaya by the Burmese, and an animosity between Thais and Burmese that's dated back for many centuries. In a historical context, in a contemporary context, it's just an ongoing dislike of two neighbouring nations that have a history of warfare. Modern history has been difficult for Burma, however. Burma became a battleground during the Second World War. The nation was devastated by the combat. Following the war, a strong nationalist movement resulted in England granting independence to Burma, then a British colony. Fighting between political factions led to a coup in 1962, which began a period of repressive, totalitarian rule. The country is ringed by many different ethnic groups, like the Wa, the Shan, the Mon, and the Karen. In response to military rule, many tribal groups rebelled and war broke out in the rough jungle mountains. These poor tribal armies turned in many cases to production of opium and later methamphetamine
to fund their war efforts. Warfare and poverty has forced civilians into refugee camps on the Thai side of the border. Many of these camps have been inhabited for decades. Burma now has a military government, and the situation in Burma socially and economically and politically makes it a very poor country to be in, with very few opportunities for people. On that basis, when Burmese come to Thailand, whether it's as refugees or migrants, they are on a much lower social level than Thais. They're dependent on Thais. There are no opportunities for work for many of them inside Burma, so they come to Thailand for that. So that makes them a very easily exploited population of people. And you see that exploitation of Burmese throughout Thailand, and that's a huge issue. If Burma was a more powerful country and Thai was less powerful, then I'm sure that would be reciprocated, or I think it would be reciprocated. What you have along the border is a large and largely exploited migrant population with limited rights in terms of employment rights, in terms of legal rights, in terms of personal security. If you were to typify it, the one obvious through line is that they're all here because they can earn money that they can't earn in Burma. If you take economics as the baseline, then that also, that generalisation will also apply to people who come here, and there are a couple of instances of people who have come to the border and worked in a migrant labourer, in a normal migrant labourer situation, so in a factory or in a construction site, and they've been paid their $2 to $3 a day, but because they've got a background of boxing, that's to be able to earn, like, even if it's 500 baht for a fight, so that's like 5 times their daily wage, or if it's 3,000 or 4,000 baht for a fight, which is a significant amount more than their daily wage, that's a motivation for them because it's accessible, they can do that. But again, it's a basic economic issue. By and large, the Burmese boxers that are coming into Thailand are not the best boxers in Burma. The best boxers in Burma now are staying in Burma and they're earning their money inside Burma. I don't think Burmese people by choice really want to be in Thailand. One of the things that I thought was being played out in the boxing environment was it was an opportunity for these people to express beside the ring their pent-up frustrations with regard to the situation that they lived in Thailand, with bosses who really were more important people who could control their lives. And so when they went to the boxing and they saw a Burmese and a Thai fighting, then it was an opportunity to like shout and scream for a whole range of reasons. Nationalism was one of them. And it's funny because they all hate the Burmese government, but when it comes to their ethnicity as Burmans or Burmese, whether they're Karen, Shan, whatever, you see them screaming and shouting. You'll see an ethnic Burman next to an ethnic Karen and an ethnic Shan, and these are all groups that have had their problems between each other in the past as well. But it's funny because there's a basic nationalism there, which you could see in the boxing, and it was a nationalism against the Thai, and vice versa. นักสู้พันข้าวเหนียวสู้มวยไทยมรดกไทยมรดกโลก ที่ชอบกินกับ
The boxers load into the back of Jawee's truck for a 3-hour drive north towards Laos. ยุ่งยากนักมวยนะเฮ้ยพี่มาอย่างเงี้ยที่แรกว่าจะต่อยวันที่28นะมาเนี่ยวันที่อะไรนะ34แล้วตอนแรกตอนเสร็จกลับใช่ไหมมันพูดตรงๆมันพูดจริงๆมันแล้วแฮมก็จะเป็นชื่อกู Boy has come along hoping to find himself a boxing match. คนแล้วมันก็จะมามีอยู่เจียงกำนี่นะมึงมานี่นะกูมาตั้งเมื่อแล้วมันจะมีแต่คนมึงมาวันเดียวก็ได้เตะมาแบบน้อยๆ They arrive in Chiang Saen, a small town on the banks of the Mekong River. Access to the river is vitally important, and Chiang Saen has been conquered by the Burmese and then retaken by the Thais many times throughout the centuries. On the other side of the river is Laos, or the Lao People's Democratic Republic, a communist state. In recent years, a Chinese-owned casino has been built up here, where previously only an ancient fishing village stood. The Golden Triangle of Burma, Laos, and Northern Thailand has been known for lawlessness for decades. Drugs move out of Burma and weapons go in. This casino is owned by this man, Jawee, a Chinese mafia boss. His casino has been sanctioned by the United States government for its role in narcotics trafficking, human and wildlife trafficking, and underage prostitution. The builders and workers are mostly labor migrants from Burma. In honor of a local celebration, the casino is providing a carnival and 2 nights of torn cloth fights, Thai against Burmese, to entertain the laborers. The fights are set to begin with nightfall. The boxers prepare themselves.
Tonight, the Thais will fight from the red corner in red shorts, the Burmese in blue. Torn cloth is a fusion of Muay Thai and the Burmese art of Lethwei. In Muay Thai, kicks, punches, knees and elbows are allowed, and the fists are always gloved. Usually fought for 5 3-minute rounds, it is possible to win by scoring more points. In Lethwei, the same blows are allowed, with one addition. A boxer can also use his head to strike. Torn cloth matches dispense with boxing gloves, but disallows strikes with the head. The rules can be confusing for some of the fighters. Lethwei only recognizes victory by knockout, and a boxer has the option to recover for a period even after a knockout and fight on. The 5-round format is kept, but if there is no knockout, the fight is ruled a draw. ไม่สมศักดิ์ศรีท่านไม่ต้องขึ้นไปครับไม่ร้อนกรรมการก็สาธิตก็ดูอยากจะหันเลือดรีบเอามือหัวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสนีหมอเดี๋ยวจะล้างแค้นแล้วก็พื้นลงค่ายดูดิเป็นจะไหนเป็นกันเนาะเขาบอกจะโม้แต่เพราะว่าอะไรเที่ยวนั่งทำศึกษาไปไหนเนาะกติกาเรียบร้อยครับกติกาเรียบร้อยผมกำลังจะมุ่งทางดูอยู่ข้างในที่ดูท่านอยู่ไม่สมศักดิ์ศรีไม่ต้องให้ผมไล่ลงนะนะครับนะครับเดินลงมาอย่างสมศักดิ์ศรีดีกว่าหัวปลาสติ
ข่หมดแดงเรนเดอร์เข้ามาเพราะว่าจัดเพลงเก่งเลยลงมาแทบข้างล่างครับเพียงข้างล่างเนี่ยเพียงข้างล่างนะครับนี่นะครับตรงนี้ตัวมือกับกระสินแดงนี่ลูกพิษของให้พักผ่อนคืนนี้แล้ววันผูกแล้วนี่จะมีฮะฉลองพุ่นนะครับนี่San is preparing to fight. เขาเรียกอะไรดีอะมีรูปแบบของการต่อสู้ของผมนี่ต่อยให้บ้าก็ได้ต่อยให้สนุกก็ได้ต่อยให้คนหัวเราะก็ได้มันมีเกี่ยวกับ entertain มันเกี่ยวกับคนดูมากกว่ากับเกี่ยวกับคนต่อสู้เกี่ยวกับคนดูมากกว่าเกี่ยวกับคู่ชกทุกคนที่ต่อยมวยนี่หวังชัยชนะแน่นอนแต่ว่าบางครั้งเราต่อยมวยเรากำลังคนดูกำลังดูว่าเราต่อยอยู่เราวิ่งออกมาแล้วก็ตบ ขอเสียงตบมือหน่อยบางทีบทยกแล้วก็ไปเต้นคนสนุก dancing ได้ dancing dangerous แต่ว่ามันอันตรายแต่ว่าเราไม่ประมาทแล้วก็เราต้องคิดตลอดเวลาว่ามันเป็นยังไง San has landed a kick above his opponent's liver, which can be a debilitating blow. Hello, Ma. จะเพิ่งลงครับให้รอรับรางวัลเอาหูแดงเต้นครับจังหวะแดงพิษจะไปอันหนีเลยรอจังหวะแดงอันหนีครับเต้นครับเต้นยาวแล้วเราเต้นอันนี้นะอันหนีไม่มาครับทางเรือรอบละไม่แข็งแล้วมันมีแผลแตกเลยKyo, the refugee boy who fought Dam at Jawee's gym only a couple of days earlier, appears in the final fight of the evening.
His opponent on this occasion is much less skilled than Dam. He may also be a Burmese refugee with little fighting experience. He is hurt by a chopping elbow. A second elbow finishes the fight. The Thai side won almost all of the fights, often by knockout. The disparity may be one of skill and experience or one of style. One of the biggest issues is that the two fighting styles, although historically Thailand has a long history of Muay Thai, and Burma has a long history similarly of Lethwei, which is bare-knuckle kickboxing, but traditionally the styles have developed in different ways. So that although in Burmese boxing you can use your knees and you can use your legs, they're not used nearly as frequently as your fists. And the interviews I've done with Thai boxers, they say that. They say, no, the Burmese, they're not very good with their knees, they're not very good with their kicking, but they're better than us with their fists. Now when it comes to fight situations, that can be problematic because you obviously have to be closer with fists than you need to be with legs. And if Thais are stronger with their knees, and if a Burmese is coming into, I'm not a boxer myself, and a Burmese is coming into a striking range where they're going to use their fist and a Thai locks them up, and the Thais are very good at the sort of grappling and they train with grappling and whatever, and then start kneeing them, then the Burmese isn't going to be able to do what historically Lethwei has been very strong at, and that's using your fists. I think although it's kickboxing, it's very fist-driven kickboxing. คิดว่าความคิดเห็นคือคนไทยนี่ฝึกหัดมาแต่เล็กๆอาวุธที่อยู่ในร่างกายนี้ต้องเป็นอาวุธได้หมดไม่ว่าศอกเข่าแม้กระทั่งไหล่ส่วนมากมันจะมีหมัดบางครั้งใช้หัวโมงแต่ตอนนี้กติกาเราห้ามใช้หัวห้ามแต่ทักษะของไทยมีมากกว่าคือหมัดเท้าเข่าศอกมากกว่าเมื่อคืนนี่ต่อยก็รู้สึกกลัวเหมือนกันเพราะว่าเขาตัวใหญ่เขาก็มีหมัดมีศอกเหมือนกันพลาดเข้าไปโดนต่อยหัวเจ็บมือเลยแต่ว่าที่ชนะเขาได้นี่ถือว่าไม่ใช่ว่าประมาทว่าเขาไม่เก่งเขาก็เก่งเหมือนกันแต่เรามีร่างกายดีกว่าเขานิดแค่นั้นฝึกซ้อมมาเรียนมาก็อาจจะแพ้ได้ในบางครั้งแต่เมื่อกี้ก็ถือเป็นสถิติอีกทีครั้งหนึ่งที่ชนะเก็บชัยชนะได้ก็ดีมากมีอะไรถามอีกไหมโดนเตะก็เจ็บเตะขาก็เจ็บโดนต่อยเข้าหน้านี่หน้าผากนี่เจ็บเหมือนกันนะแต่ต่อยโดนหัวนี่มือมันเจ็บแต่ก็บางทีนี่บางคนก็ถึงขั้นมือหักกรามหักซี่โครงหักมีไปหมดแต่ว่าต่อยมวยนี่ถือว่าเป็นตอนนี้ผมก็อายุเยอะต่อยมวยมาก็ต้องทำไปจนกว่าจะไม่ไหวแล้วก็จะถ้าเราไม่ได้ต่อยเราก็ไปสอนลูกศิษย์ลูกหาเราก็หาคนมาทดแทนเราบางทีเราอาจจะสอนให้เขาเก่งขึ้นมากว่าเราก็ได้คิดว่าตัวเองเก่งผมต่อยครับโอ้ทีเดียวหลับเลย แพ้ได้
Yang militer Jajah liver Đó được chim mình mình đã vào Warna opi đó mình sẽ quay về lấy con lợn da mới nếu warna apa mình đó cái ổ à nó chỉ dẹp bao đấy ổ nếu có lợn da cho cái cho mình cái thông mình để tăng cái nên đây là body này là body còn những cái đây ก็รู้สึกว่าพม่าก็คล้ายๆไทยครับแตกต่างกันที่วัฒนธรรมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับพม่าสนใจเรื่องนี้หรือเปล่าสนใจทำไมทำไมก็เพราะว่าไม่อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับพม่าเหินห่างกันต้องมีไทยกับพม่าถ้าคาดเชือกเพราะเป็นคู่เป็นเอกลักษณ์คาดเชือกต้องไทยพม่า What the boxers are being paid is a divvy up of what people are paying to come through the gate. So they're walking away with 300 baht for a fight, so $10, which if you're a local migrant who's maybe had a couple of fights before, hasn't trained really, but likes the idea of boxing and thinks you're a bit of a bruiser and would like to get out and represent the Burmese national cause in front of an audience and whatever your motivations are, ego, whatever, then you can step into the ring and you can do that. And I think that that's been a huge factor in why you now see a very low level of boxing in most instances in Muay Thai. You see people who really don't have a lot of skills, and even if they come up against a Thai who's trained a bit, and most Thai boxers have trained more than a bit, well, they lose 9 out of 10 fights. And I think that's what you see regularly. Even when the boxers were well trained from Burma and they were coming across the border and they were fighting against better trained Thais, well, they were losing. I did over a 4-day boxing tournament in one of the towns on the border. I did a documentation of each fight and when they were losing, and I think the average was that they were either being knocked out or technical knockouts in the second round on average throughout all of the fights, and I think it was 64 fights over four days. And the Burmese, I think, or the Thais, won 72% of the fights. The fighters spend their day resting and recovering, but on the second evening they line up hoping to be matched again. Boy has found someone to fight. The boxers prepare themselves on the grass. I want to make money for the take care of my family. I have kids, a son and a daughter. I have three kids. I want to take care of my family. But my body hurt number. I'm too much for fight. It's not good for my body. Just today have to fight. Today have fight. Tomorrow have to fight again. And a lot for fight. It's not good for my body. Maybe lose, maybe win. Don't care, but for 100% for fight sure. Yeah, I think.
ตาดีเป็นจะอีเราตายตามันจะมัดไว้ท่าสัจนาตาดีเลย Thank you. Gan, the oldest of Jawee's boxers, will start the fights. The more experienced boxers on both sides are fighting tonight. This man shows how dangerous an experienced left-way fighter can be. Another of the veteran Burmese boxers scores a knockout win over his Thai opponent.
Toes, the schoolteacher, enters the ring. Com fights next. He seems to be respected most among Jawee's boxers because he fought in Bangkok's famous stadium, Lumpini. For an unknown reason, he has been matched up against a Thai and fights for the Burmese side tonight. The fight becomes an uncommon duel of elbows. Ikasid, the boxing coach, takes the ring next. He was not scheduled to fight, but he has nevertheless agreed to fight the Burmese boxer who San matched the night before. The old boxers fight to a draw. San has also found another opponent, but like Com, he has drawn a fellow Thai. He and this man are friends outside the ring, but tonight they must meet as professionals.
The time has finally arrived for Boy.เนี่ยไม่เคยต่อยพบปะพ่อแม่พี่น้องนะครับบนเวทีอาจารย์สมบูรณ์มาแดงไทยแลนด์พักมือหุ่นโลกโก With Boy's victory, the fights have ended and the crowd disperses. มากเลยสีท่า เอามาเทียบอย่างนี้ดิ บวม สู้ตา บวม ปล่อยท่านไหนว่าบวมขนาดนี้ พองเลย จ้าสู้ตายสู้ตาย ไอตอนกูเห็นล้มอย่างนี้นะ นี่ก็จะน็อกไง กูไปต่อยโดนท่าไหนวะ ลูกมึงก็ต่อยมั่วต่อยมีมันต่างงอนอย่างเงี้ยไอ้บอยมีฝาดิ ใครบอกกู ก็ดี ใครบอกกู ดีที่สุดดีที่สุดดีที่สุด เป็นคนบอกกูเองไปอย่างนี้ กู ใส่ทับตั้งมันใส่เลย ถูกต้องไม่งั้นมึงโดนน้องเนี่ยอันนี้มึงน้องเขาตามไปสั่งไง เจ็บนิดหน่อยก็โดนเรานักมวยต้องมีบัตรนะครับ อยู่ข้างล่างนะเท่เลย เป็นนักมวยต่อยไม่ได้เจ็บก็ไม่ใช่นักมวย The boxers load into Jawee's truck for the drive back to the camp. Over the following days, they all return to their lives. Life at the boxing camp too returns to normal. What we saw in Laos was a higher level of boxing. It wasn't 300 baht that the boxers were getting, it was significantly more than that. So on neither the Thai nor the Burmese side were they attracting
excellent boxers, but they were attracting good boxers. That's what I would say with regard to the quality of the boxing in Laos. ตื่นเต้นทำไมชอบอะไรบ้าง ชอบมันออกอาวุธมันเจ็บอยากต่อยกับพม่าอยากต่อยมุขเชียแต่โรงเรียนไม่ให้ต่อยเล็กอยู่ก็ดูสนุกตื่นเต้นแทนอยากช่วยเขา อยาก ช่วยยังไง ก็เป็นกำลังใจให้ก็เชียร์ก็ดูการแก้มวยยังไงแล้วก็เราจะได้เตือนให้พี่เอกสิทธิ์ออกอาวุธนั้นให้ชัดเจนแล้วก็ถ้ามันตรงนั้นมันเป็นเป้าที่ต่อยได้แล้วก็บอก คุณเอกสิทธิ์ตัวเก่งไหม เก่งครับ ฟังคุณไหม ฟัง อ๋ออยากเป็นใครที่ซ่อมมวยในอนาคตไหมอยากเป็นในอนาคตคุณอาจจะเป็นใครที่ซ่อมมวย โตมาก็อยากเปิดค่ายมวยสอนเด็กๆรุ่นหลังๆอยากเปิดค่ายมวยสอนเด็กรุ่นหลังให้อันนี้ ระวัง